Ngayon gagawin natin ang aming pakasal. Kay sa banal, gagawin kayo, isipin ang puso kayo, ang aming pagkakasal na santo na misa. Itibay kita santo na misa, kay Mandagayan, Panagyaman, Tiramires family, Kensuya family, Panagyaman, Pinaysa Kasal, Panagyaman, Balister Mrs. Nandayate, at Ipangyara, Misa Pagyaman, kay Paggawan, Isalunan, para ito 74th birthday ni Herminia Rodriguez, 21st recovery para kay Maria Teresa Rodriguez. Kasama niya kay Rama, Pagkakalaman, Kikalawada, Herminio, Marina, Kenjanet Gawaine, Rosella, Jenali Toquero, Kikalawada Paulino, Lope, Alejo, Carolina, Valentina, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at Akuma kada kayo. Iraman tayo pa ikararagan ni pagyaman ni Harley Matias ken ti pamilya na. Ti panay katararag dagiti minminatay ni Werlo, David, Donna, Darlene, Daphne Fatima, Prince Harley, Romulo Senior. Itangal daw rambakan tayo ti Fiesta ti Pentecostes. Tiyulog ti Espiritu Santo kadagiti apostoles na. Daytoy ti pannakabunyag, pannakairugi ti simbaan na. Nanipod dayta ang bundaway ti Espiritu Santo nagtaen nga isu ti mangiturturong, isu ti mangidaldalan, isu ti mangtartarabay iti daytoy asimbaan. Agdaydayaw tayo iti dayta nga Espiritu Santo, iti daytoy nga Espiritu Santo, tasapay kuma, tamasurutan tayo ti pagayatan na. Pagbabawyang tayo nga ron dagiti basbasol tayo tapno may kari tayo magiranod kadagiti nasantuan na misteryo. Iti si bababawi anaken ko na tayo agkonpesara iti Diyos sa manakabalin amin ken kada kayo nagkakapsat tasya nakabasula iti panunod sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ang pagpakaasi akin Santa Maria, Manayon na Birhen. Kadagiti amin ang Iglesia sa Santos, kaya na kayo nagkakapsa, na itakaasa na pumati ako kayo Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, itibiyag na agnanayo.
O Diyos, babaan ti misteryo na iti apiesta, pasanpem ti kadagupan ti iglesia, nga adda kadagiti amin a nasyones. Iduuray mo kad, dagiti parabor ti Espiritu Santo iti sangalubungan, ket degdegam kadagiti puso, dagiti mamati, dagiti bunga a pinatawod ta kaasim, ididamo apang nakaikas kasaba ti Ebanghelyo. Gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ket magipagariken ka, iti timpuyok ti Espiritu Santo, Dios magnanayon nga awan ti indana. Di may basa na adaw idaramid dagiti apostoles. Ididumteng ti aldaw Pentecostes, na urnong dagiti amin na mamati, iti may sa lugar. Pagamuan, adda nang yegda da nahudor ang nagkapusa ti langit, akas na umor tinapig sa maangin, ang napuno iti entero kalay kaayan ka. Nakakita da kadagiti sinanpila maapoy, ang nagwaras, kaysa kaysa ang nagbiso itong karmaysa, kadagiti adda sa jay. Iti kasta, napnuda amin iti Espiritu Santo, ket nang rugida magsao, iti naduma-duma pagsasao, kas inter ti Espiritu kadakwada. Adda sumagmamano a religyoso a Hudyo, nagnaeg ti Jerusalem, anak kapu kadagiti amin a daga ditoy lobo. Nagurnong da sa jay, iti mangegda iti ranudor. Nasdaaw da amin na pangeg, kadagiti mamati nagsasao, iti na kaya nakanda pagsasao. Gapoy tinapalaga si daaw da sinada. Saan aya taga Galilea dagitoy at tao? Apay nga rod nagsasauda, iti na kaya nakantayo ang pagsasao. Adda kada tayo ni taga Parsia, Media ken Elam, taga Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Punto ken Asia, taga Phrygia ken Pamphylia, Egipto ken dagiti sakop ti Libya, iti asideg ti Cirene. Addamet taga Roma, Hodyo ken Hentil, anapasurot iti Judaismo. Nagapumen dadumay jay Creta ken Arabia. Nupay kasta, mameg tayo amin, idamag sa uy ti pagsasao tayo, may papan iti tinaydaklan nga aramid ti Dios. Isao ti Apo. Apo ibaon mo ti Espiritu, ket mo ibarawaglag ito'y data. Apo ibaon mo ti Espiritu, ket mo ibarawaglag ito'y data. Kung kararwa, idagaya mo ti Apo, o Apo a Diyos ko, nindaklan ka unay. Nakawesan ka itidayaw ken tanong, o Apo sa mabilang dagiti aramid mo. Tinarmay mo amin babaen sirig mo, napmuti daga kadagiti pinaraswa. Apo ibaon mo ti Espiritu, ket mo ibarawaglag ito'y data. Rininged mo tarupang agdanag da, upasagdinged ti angis da matay da, ket ang subrita itapos na nagtaudan da, ngem kami da ti angis makaungar da, baru abiyag ti ited mo iti daga. Apo ibaon mo ti Espiritu, ket mo ibarawaglag ito'y data. Agtalinaed kumamag na nayo, itayar ti Apo, karagsakan kuman ti Apo, kanagiti naramid na. Ay ayo kumay ti kandak, gaputa iso ti mangparagsak kanya. Apo ibaon mo ti Espiritu, ket mo ibarawaglag ito'y data. Dahil may basa na agaw ito minasurat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Kaya't ko amamuan niyo, at itao ay dalang Espiritu ti Diyos, di na mabalin ako na, mailunod ni Jesus. Ket awan ti makabalingag sao ni Jesus ket Apo, malaksid no idalan ti Espiritu Santo. Naduma-duma kita dagiti Espiritu na sabi, yan may isang Espiritu ti mangted kadagito.
Adu kita at panagserbi. Ngayon may isa na akong pagserbiya. Adu-maduma ti kapailan nagserbi. Ngayon may isa Diyos mangter ti kapailan itunggal may isa. Iti pag-imbagan ti amin, may ipakita ni Kada Espiritu itunggal may isa. Ngayarin ni Kristo may sabagi adu ti pasensya. May salatabagi uray ni buklen na dumadumang kaset. Kastamet kada tayo amin. Udyuman ng gentil. Tagabuman ng musuwala. Nabunyagan tayo di may sabagi, babayan di may sa espiritu. Kay sumet laeng kinaited ngayon tayo. Isa o tiyapo. Sequensya. Kumain ka o espiritu ala santuan. Kaya't manipod itilangin kapag tayo nga. Ibaon mo kat at makapiyat ang pagnilaw. Umay ka o ama, dagiti na nakakaasi. Kadagiti grasya para murang na kami. Umay ka kat silawang dagiti puso. Umay ka kay bagan ang manuluwa. Nasambit na kadagos ikarawa. Sikat ginawa ang awan padan. Sikat ginanap ang pamanugan. Sikat pang-at pangatuukan. Sikat liliwa ang kalaginikan. O sila walang panrangyag, kundem ka at makabiyag alawa, ikuso daliti kayo ka ang mawa. Tuawang ka at kami, awan na santuan ang makamit. At tulad ka pagbitutan ni. Ikatel daliti mulit ni, kadam igen di kina tingkag ni, agasam daliti subat ni. Pamegen di kinasunis ni, pabarahan silang nigis di puso ni. Ilisin ka panakay iwawamin. Idem ka dagiti mamatikat ka, dagiti dawat isena nama, dagiti pito ang parabon mo na agkakanina. Gunggunaan ka, tinasingper ka panagbiyan. Iparangpat mo kadakang itinadasal. Idem ka tinagsak, adagagsak. Amen. Hallelujah. Iapo at nakuma kadakayo. Ipan na kay waragawag kinasantuan na ebanghelyo kas in surat ni San Juan. Iti rumabiin iti daytamet lang ang umunang aldaw ni lawas nag-uurnong dagiti adalan. Imbalunet dati balay gapota maputenda kadagiti Hudyo. Napan ni Jesus ket nagtakder iti yanda. At dakumatal na kada kayo kinunana. Sana ipakita kadakwada dagiti ima ken bakran na. Kasta unay tinagsak dagiti adalan ti pannagakita dagiti Apo. Kinunamanen ni Jesus kadakwada at dakumatal na kada kayo. Kas ti panangibaon kanyak ti ama kas tamet ti panangibaon ko kada kayo. Idi masaunan daytoy sinang-awan na ida ket kinunana. Awatin niyo ti Espiritu Santo. No pakawanan niyo ti basol dagiti tattao mapakawanda. No saan niyo ang pakawanan ida saan damay ang mapakawan. Ti Ebanghelyo ti Apo. Piyesta na indaklan na piyesta ti simbaan. Ti Pentecostes, Domingo ti Pentecostes. Iulog ti Espiritu Santo, kadagiti adalan, agraman ni Apo Santa Maria, sigun ni iti Ebanghelyo tayo. Kinong kitaan tayo din kakabsat,
Ado ti ipasimudaag na daytoy nga ebanghelyo, daytoy a piyesta. Umuna, ipasimudaag na ti may sa Dios nga agdaan tallo a persona. Anya nagajayan? Ama, Ina, Anak, Espiritu Santo, Apo. Di may sa Dios nga daan tallo persona, ti Dios Ama, Dios Anak, Dios Espiritu Santo. Nakitaan tayo sigun ti panangisuro ti katikismo tayo ti simbaan ti Ama isog na marswa hindi na parswa ti tao napukaw na ti paraiso nagbasol awanan ti gundaway nga makapagsubli ti tao ti original a relasyon dagiti ni Apo Dios bimma ba babaen kin ni Apo Jesus ti Dios Anak insalakan na tayo, inmay na tayo insuro, inlumalog na dagiti sakramento. Tapno mapasinggadan tayo din, ibababa na tayo, inmulin sa dilangit, kalpasan ti panagungar, ti rinamrambakan tayo, ti panagungar, santo yung uli sa dilangit. Bimba ti Espiritu Santo ka dagiti adalan. Iso nga ti Ama, Anak, Espiritu Santo, ipasimudaan na dahil ti pay a fiesta. The Trinity. Ti may sa Diyos nga agdaan tallo a persona. Kupuna tayo, ti ayat ti Ama ken ti Anak, iso ti Espiritu Santo. Kagas ano nga nagtrabaho ti Espiritu Santo kada tayo? Kadagiti adalan, di panawanda, anya dinaalami. Si bubudenda, imbalunad na tiwangan, awang ba't ibalunad tatan. Padlakmundan, wala saan, dornang mundan na nakalak. Inlak na tiwangan, imbalunad na, awang pa'y mo ti dornang ini. Awang pa'y mo ti padlak. Di original na balunad, tap na awan ti makastrin na Hudyo, apayan, maamuan na nga, tagkarkararag, maipapankin ni Kristo, mapapatay na. Napan niya ako, Jesus. Dahil parang agda kumatal na kada kayo, kunana. Dahil mo diba umuna nga maibasa tayo, nagkararag na giti apostoles, pagamuan, at sinandila nga apoy. Nagnakangag na ti Guroo, ikitong galmay sa adanagpan na nagsinandila nga apoy, nagbalinda amin na chismoso ket chismoso. Timurod tiniwat dan, rimwar dan, nagsasaudan inwarwaragawag dan ni Kristo. Pimpinsa ni pakinatong dan nga agsa o iti kinapod. Nung kinapod ko dati, nakaslakad na kayo. Hindi ko maalim nga chismosa na nagdaling mabas na barubado na, nagkinita kay laang. Urahang kinagununin, kung nagsama kayo, ang muyon, doon niya nga pag-istor. Kasi kabilog ti obserbasyon na kita'y kagrupo yun. Pakawanan. No, kung nagpapukis ako, nagkindita kailangan, nag-indisam kayo, ang mumon, no, nyari-jaya, nyari nakabilog, di community, di vibration. Namaan ka kasi din yung Espiritu Santo. Nagitiadalan, hindi na napang Espiritu sa kanang Santo kadawada, nagsaudan di publiko, hindi mabutenda. Tatan na ikatibot tayo nagsaudan di publiko. Dahil dilunod, nga naipatay iti tao, hindi alamin na niyo rin ni tao ng Bible, o rin yung Bible nga, pangato mapandilangitan. Apan dadanunan ni Apo Diyos, inya tinaramid ni Apo Diyos kadawada, pinagsisina lang ti pagsasaudahan na natuloy din na tawid. Tatan, hindi napan Espiritu Santo kadawadan na baligtan. Ura at taga Persia, Pampilya, Kapadusya, na duma-duma nga pagsasaog ng agkakaawatan. Bising, ura kita ang yumagkan niya tayo, dito na Santo na Misa tayo. Nagbismisan niya Japan, niya China, niya Africa, hindi kakabsat tayo ito yung ngato. Amin, Panggalatok man, Bisaya man, may sa lahat ibagbaga tayo dito na Santo na Misa. It unifies us. Katatamo kakabsat, timurad din na iti adalan ng dinaawag ng Espiritu Santo na ikandang di murad. Haandan na kabutin ni patay. Nagbalindan na natilag na soldado ni Diyos na kunan tayo. At na may sana nabasak na artikulo, kunan na niya may sana paadi. Ti Espiritu Santo, bisitaron na isimbaan na kunan na medyo mali interpretasyon ko. Haan na laang na bisitaon.
Ngamin, datayo nga ti templo na we are the mystical body of Christ, datayo ti mystical body, kuna na datayo ti bagina, isuna ti ulo, datayo ti templo ti Espiritu Santo, haan la na bisita, dunay ti agtataon ti Espiritu Santo kadatayo. Sikatin siya ang bunyagan, hindi na imalditan iti bunyag, sikan ti templo ti Espiritu Santo. At dat Espiritu Santo nga magidaldalan nga na tayo. Nabuya yun ito yung post na ijay Facebook tayo, makasano ti manang trabaho ti Espiritu Santo, apa at karara tayo, Holy Spirit ka, kunayon tubutin, agbabaliktad tayo amin, kakatawa tayo amin palampa, agsasabi tayo. Ang trabaho ti Espiritu Santo kada tayo, umuna ka na iti sakramento. Talpasan tayo di nasanto na misa, ti training, nayon ti training, confirmation, naging elector, kinakulay, guyaot lang to, naging Eucharistic miracle. Tapos na amo tayo, nukas ano kapatid, dati pagserserbiyan tayo ang nasantuan na misa. Nukas ano kabilag dati na santuan na misa. Anya tinangaramin. Eucharistic miracle. Kasano nga agbalin ta ordinaryo tinapay kin ordinary nga arab nga agbalin na bagikan dara ni Kristo. By the power of the Holy Spirit. Dawatin mi ti Espiritu Santo tapakantuan. Dahil ka tinapay kin arab nga agbalin na bagikan dara na. Dagiti sakramento tayo awan mamaay na nga agtrabaho ti Espiritu Santo. Han na maawagan na sakramento. Isa ti mangpaspasan ka pa na tayo. Isa ti pagbalin na nasantuan ti lubog tayo. Ang makonsagraran, agbalin na bagigandaran na, awatin yung tuma, hanggang na simmantaw ka. Pasantuan na ka. Kaanya ti, napasantuan na tayo dito ng Espiritu Santo, isa dito ay, agtrabaho, kitaan nyo na gini adalan. Nagkararag da iti ang lumlumang da, nakapupok da, mabutan da, awan na trabaho da. Ngam idinapan ti Espiritu Santo kadakwatan, rimwardan na iwaragawagan ti Ebanghelyo. Uray man kada tayo. Kastoy ti pa nagtrabaho ti Espiritu Santo kada tayo, di may kadwa nga maibasa niya ti kunana, na duma-duma asagot ti Espiritu Santo, na duma-duma talento, na duma-duma asirib, na duma-duma kabagalan, ngam agserbi, tinangtad ti bilad na agserbi ni Espiritu Santo, may sa ni pagserbian ti Diyos. Kastamot kanya kayo, itirabi, itiman, dikorar. Kas ano ako, agmisa tayo lubigat, kung nalata kaslaman, false ti kapigsa, agbuyak ito yan, mabasa amin na. Orayon nyo, piman, nalpas na sa alas 4:30 nga nagdikdikuran, dinaldalusan na nagkartaan, nagikantanal na tayo. Kakuna, ministry na ita. Haan nga amin, ang muna tagurnos ti sapong ta oresya, diyak ang maugurnos ti sapong, diyak may maugurnos ta panunod to, ang tulakad sapong. Adda, pinpinta. Haan nga amin makapinta, haan nga amin kanalain nagdaruin. Adda, palpalitada, haan nga amin, ang muna na ita, adda, gluluto. Ang mumay mga ita, gluluto. Adda, laga, itlogan, ilintang lang, maksapay. Umagan yun ito kada kita kabal. Ganyan, naduma-duma sagot. Nagyan mo titay mamigin ay Father Teto, gina-ordinan kami niya. Serve one another with the gift each of you has received. Agsisinderbi kayo, sigon, kadagiti sagot, anaitan, kada kayo. Awan ti institution, awan ti simbaan, awan ti parokya, uray pa'y pagadalan kada opisina, nga may salaon tinalaing. Haan nga balay gidayta, kaawaw dayta, di presidente, wano rin jay pati ni so na amin ti makaamon, amin agorder ti dano, paggumatang ti tinapay, agsaka, agdekorar, so na pwede agprojektor, so na pwede agtarang aggitaran, so na pwede, ay tawaw. Awan ti kasjay, na kanya-kanyang sagot, na duma-duma paglainan, so agbiyak ti parokya, no, dahil among nga talento, among nga laingan, umay mo itulong. Nung nalain nga agbasa, umay ka tumulong agbasa.
iso na lang sinabutan ti Espiritu ti na dumaduma nga laingan. Mag-create ka ti bukod mo malubog ka ti batay. Haan kalabsat kastoy, ura di unag ti pamilya. No di ama niya dagiti talento na iburay na. Di ina niya dagiti talento na iburay na. Dagiti anak niya dumaduma nga talento pagtitipunan. Tapno, balin na napudpud no kalubog ni Espiritu Santo. Anya mo dagiti maikontra? Anya mo dagiti ang nakayat? Against the will of the Holy Spirit na kuna tayo. Kuno mo nga sinurot niyo na ni Apo Jesus, bilin ti Ama, that is against the will of the Holy Spirit. No, ti kuna na kinapakumbaba, ti Espiritu Santo, no, at damor nga amamong ti Espiritu Santo, damor nga bibiyagkan niya ti Espiritu Santo, damor nga napapakumbaba ka. Tati kinatangsay, that is against the will of the Holy Spirit. No, among nga pagbiyagan ti talento dagiti kakabsat mo, no, respetaron ti laing dagiti kakabsat mo, iparwaran ti laingda, dahita ati masurot ti paglandagan ti Espiritu Santo, pagayakan na. Ngayon ti among kasiksikalaon ng tinalaing, awan amin nga decision ko, kukuha mo, sikalaon ng nagbibiyag tilubungan, kas lala inuutin amin nga kakadwa mo, nakita ti sa will of the Holy Spirit. Uray ko kanunong mo nakabsat mo, uray ko nang nakananan na nakabsat mo, at dalat nasarot ti Espiritu Santo kinkuha na, basta surutin na. Hamong ako nang siksika. Anya pinagita may kontra iti pagayot ng Espiritu Santo. Na nagbalik ka nga selfisan managing bubukod, amin nga panagtrabaho, amin nga panagservim, para kanya mo anya ti maalam. That is against the will of the Holy Spirit. Kaapaya, anya ti munana niya tibigin na kadagiti adalan, ing kayo, iti amin ang lugar. Iwaragawag yun tinaimbag kadama, ing kayo. Haan nyo maayawan ida, sikat yung umuwal. Lipatan ta bagin, lipatan ta pamilyang, lipatan ta amin mo, iwaragawag mo ni Kristo kadagiti amin. Ayan tayo dyan. Kas anong agbenepisyo ni kapsat mo, tulungan. Ngam na di pampanunutan ko para kanya, ay naikontra dahi tayo di pagayakan ni Espiritu Santo. Najipuson ko man naging bubukod, ay balbalyan. Najipuson ka di amin nga aramidan ka at the personal interest, kuno at the nakalumang nga motivasyon na para kanya, balbalyan. Mapaya, maikontra dahi tayo pagayakan ni Espiritu Santo. Dahil kiram-rambatan tayo makabsat, isugaron tayo ni Espiritu Santo, isugaron ti our guide. Iso ti mangidalan kada tayo. Iso ti mangpaspasan to kada tayo. Tunggal aramidan tayo sa sakramento, tunggal tao nga mabunyagan, ubing lakay kin bakal. Kadito'y parokya na ti mabunbunyagan ka agwan na babbakal. Diyos ko diyan kamo diyan maawatan no apay. Lalakayon agam apon, abunbunyag pa lang. Tunggal kapsat na mabunyagan nagtrabaho ti Espiritu Santo kita. Tunggal umawat tayo tinasanto na komunyon, bigbigan tayo dahil nga grasya na, dahil nga ginagasat mo, gaputa, babal ti Espiritu Santo, maawat mo, physically, di pamilya Kristo. At trabaho ti Espiritu Santo. Isugarog na ang devotion tayo ti Espiritu Santo. Dawatin tayo, di panangidalan na. Dawatin tayo, di panangiturong na. Ura yung unag ti pamilya, haan mo bukbukudan. Haan mo nga tagikuan dahil ta nga pamilya, ipatagikuan kanya na. Taisuna mga iturong. Ura yung ti parokya tayo dahil tagimong yung kadasisayaw. Haan nyo nga tagikuan. I-submit tayo, aramidan tayo pagayatan na, italog tayo kinuha na isunat, ibayan tayo agdarang. Palupusan tayo agdaraw ni Espiritu Santo kada tayo. Ngam na di pa nang ipagaroon tayo ng trabaho tayo daytoy ay delikado. Di pa nang ipagaroon tayo ka ministry tayo laang daytoy ay delikado. Nung nalipatan mo na amin na aramidan tayo ng trabaho ni Espiritu Santo para kanya po Diyos, mistaken tayo ka ministry. Kamalin tayo ka ministry. Nung mangrugin nga panunutan nga siya pinagtrabaho, siya tinagriga, siya tigwa, siya kung sika ning tagdilangit ang tatakuman. Haan. Pigbigan tayo, dawagan tayo
ti panangidalan ti Espiritu Santo kada tayo. Haan na tayo nga baybayan. Haan na tayo nga may pasyanan. Dagtoy di mo tayo magmismisa kata. Nagdanadalos ka puso, iyarasaas na, ipaltiing na panunod mo nga nasayaan na aramin at trabaho ni Espiritu Santo. Nung nadapay na mapampanunod mo nga, kalpasan dati nga magmanunod mo at dapay na personal, kinamanaging bubukod, at dapay na selfishness, ay sa bali na itanadalan. Dawagan tayo, napasanubon na tayo, dawagan tayo, taidalan na tayo. Anyaman nga estado di panagbiyan. Awang mo tinababagamin ang klase di trabaho ako na tayo, kababaan man din kangaton, awang mo tinababa. Anyaman nga estado di panagbiyan tayo, no aramidan tayo, babaon di panangidalan ni Espiritu Santo dayta, tumultulong tayo, di panakaiwaragawag tinagan ni Jesus. Tulong tayo di panakaiwaragawag ti Ebanghelyo na. Amin na aramidan tayo, di ulag di pagtainan, sisa man, gimong man, barangay man, parokya man, ijay trabaho tayo man, no adda pa nang idalang ti Espiritu Santo, tumulong tayo di panakaiwaragawag na. May sapay kamudyanan na. Dahil ito'y lubong ti butan. Naging apostoles, yan nagibalunod da, idinapan ti Espiritu Santo kadakwada, linukatan na tiruangan, nagtrabaho da, ano tinalpas da. Dahil di ka pandemya, no agpupupok ka, nga dagat taon nagtibalay mo nga hamoy waragawag ni Kristo kaputi-butan, baka awag-awag pala ti Espiritu Santo dahil da. Baka antay pala ng awat di bilog na ito ti Espiritu Santo. Mabuting na maalisan ti sakit. Isang kaulit tayo, apay baybay, ano tayo lang tanatan ni Kristo, awakan na Santo na komunyon, abagan na kaladay ka na virusan. Wala da, virus na ta. Kung nada ka nagpili anginan, so nga kayo, anak pagpismasan ka, nagpili gayang is in the air, kung nada magdan. Maalisan ka, o nagpismas ka. Depende ka no, dipigsa di bagi mo, no, kabagalang na kunana. Kasi no, pagdapon, dipigsa tayo. Turod tayo. Ragsak tayo ang trabaho. Niya po Diyos ka. Espiritu Santo ka. Awagan din na Santo na kumunyon ti bagi ni Kristo. Sa napno na lubong mo, tibutan ay baliktad. No, inawag mo ti bagi ni Kristo, panagidalang ni Espiritu Santo, ay waragawag mo tinimbagadama. Agbiyak ka si way-way. Alam ta piyesta tayo amin. So nga birthday na, kuna na panakayanak di simbaan, kuna na daytoy. Panakabunyag di simbaan daytoy nga aldaw. Bunyag tayo amin. Birthday tayo amin, napaya na ibunyag na rukin ka, na imaldikan niya. Nagbaling na templo na kayo, so nga daytoy nga aldaw rambakan tayo. Haanlaon nga liturgically, ludigan di personally na tayo, na ibunyag ka niya. Naawat tayo. Pagbiyagan tayo ng Espiritu Santo, iwaragawag tayo, agserbi. Sigun iti talento, sagot nga naitid na kada tayo. Na dapay na magigaw-gawin, at dapay na medyo personal na interest, dawagan tayo ng Espiritu Santo tapaksyatin na. Haampay na makapagtrabaho, no atupay lang isulat na. Ipaduyag-yag tayo, di pamati. Mamati ikimaymay sa Diyos. Ama, aman na kabalin amin. Kaya ikimaymay sa mga apo ang Jesus Cristo. Bugbugtong na anak ti Diyos. Nagtaod ti ama, isakbay ti amin ti tiyempo. Silaw ang nagtaod ti silaw. Napaypay sa Diyos, sa nagtaod pinapaypay sa Diyos. Nayanak saan anaparswa. Diyos sa kasmetlaing ti ama, kat gapuken kwa na naaramid dagiti amin na ba. Kat nagbalin na tao. Kastamet na nailansa iti krus, gapuken na tayo. Nagtulook ket na itanem, nabungal kinay tatlungan aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asura. Ket sumakaw ti makanawan mo. Ay ko na sa daya, tapno kumain na dagiti siting
Ket pagrupakan kinday dayawen amay timpuyo iti ama ken kana. Ket nagsabulo babaen dagiti propeta. Santa Katolika ken Apostolika. Ipagayak-yak ko tinay sa kabunya, apakapakawanan dagiti basbasol, nang namayan ti panatungat dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong masakbayan. Babaen ti bunya ginawat tayo ti Espiritu Santo, ken nakiramod tayo kinasantuan na kinaari, kinapropeta ken kinapadi ni Kristo. Dawaten tayo iti ama tayo ana ilangitan, takanayon na ipaayna kada tayo ti grasya na ket agbalin tayo anapurno kadagitoy na anunan tayo. Una tayo pagsumbat itunggal kararag, apo pagbalinan nakam anapurno babaen ti Espiritu Santo. Apo pagbalinan nakam anapurno babaen ti Espiritu Santo. Agpaay ti Iglesia kay Francisco a Santo Papa tayo, dagiti obispo ken papadi. Tapno kanayon da kumana pudno kadagiti pagnagamanta nga inawat da kas mangidaulo ti bagi ni Kristo ditoy daga. Kumararag tayo ti Apo. Apo pagbalinan nakam anapurno babaen ti Espiritu Santo. Agpaay kadagiti mangitutulong ti gobyerno tayo, tapno si pupudno a kanayon iti akenda kas agserbi iti umili. Saan ket atibukod da pagsayaatan. Kumararag tayo ti Apo. Apo pagbalinan nakam anapurno babaen ti Espiritu Santo. Agpaay kadagiti marigrigan ken agsagsagaba, gapu ni sakit ken kinapanglaw. Dagiti tattao nga awanan tiksa ang mangirupyo iti kinalipisa. Tapno iten kumati Apo tinananay a piksa, ken kiren ang mangbaybayo ti kasasaada. Kumararag kayo ti Apo. Apo pagbalinan nakam anapurno babaen ti Espiritu Santo. Agpaay kada tayo amin at imabuno ti daytoy a parambak, ken kastamit dagiti kakabsat asaan na kumay rupay gagargaket ti makipagdaydayon ti Apo. Sapay kumata kanayon ay paay ti Diyos ti panilaw ti Espiritu Santo kada tayo. Kumararag kayo ti Apo. Apo pagbalinan nakam anapurno babaen ti Espiritu Santo. Agpaay kadagiti kakabsat tayo pimusayen, tapno maragpat da kumaan ti kapya, ken nagdanay na panaginanay ti sigong ti ayat, ken panangaasi ti Apo. Kumararag tayo ti Apo. Apo pagbalinan nakam anapurno babaen ti Espiritu Santo. Agulimag tayo magdawaten dagiti bukod tayo abangyo. Dagiti panggap ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkaragan dagiti kakabsat tayo at imawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwata. Kumararag tayo. Apo pagbalinan nakam anapurno babaen ti Espiritu Santo. Amami ana ilangitan adupay dagiti inkam idatakkel ta adawaten mi ngem ammumi nga ammum ida sakbay ayagkas tinapakumbaba ati medmi patgam ngarut ida itinagan ni Kristo nga anak mo ken apo mi. Aking Panginoon
tayo makaayayo kuma. Iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Kantas amin tabaking bagat tayo, kat ikadagupan tinasantuan na iglesia. Dawatin mi Apo, kakaskin kari ti anak mo, ti Espiritu Santo iparangarang na kumakada kami, dagiti palimet da iti sakripisyo, kat ibuksilan na kada kami, ti amin ang pudno nga insurong, gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo at ako makada kayo, itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. Pudno na ya may karida trumbeng anong mi kat patay sa lakanan mi ada kami ti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama man nakabalin katag nanayon a Diyos. Ta itangaal daw imbaon mo ti Espiritu Santo kadagiti innala mapan nakaanak mo. Babaeng ti pannakiranod da iti na Diyosan abiyag. Ti bugbugtong nga anak mo, iti kasta intongpal mo ti misteryo ti papatay ken panagungar ni Kristo. Itangarod nga aldaw, rambakan mi tinaindaklan, apan nakairugi, tay mabangon nga iglesyang, tati Espiritu Santo tinangipakaam mo kadagiti amin a nasyones, tinapaypay sa Diyos, ken dagiti tattao ang nagigidyat ti pagsasauda, pinagkaykay sana ida, iti panangipaduyak-iyak da, iti maymaysa a pammati. Anang sata agrag iti sa kalubungan, iti man nakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungan. Ken dagiti amin a koro dagiti angheles ikantada ti himno ti pannakaidayong mo ket kunada adi agsarday. ket sika ti bubuayan ti amin a kinasanto. Dawaten mi nga ti paimo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinan ket ti paaymo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi ang Hesukristo. Isu idi sa bayawat na asya ayat ibagina tapno at tutuok nangalay ti tinapay nagyaman ken ka pinispisina sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo ket mangantay amin iti daytoy kadaytoy ibagi isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kasta matakalpasan day di panang rabiida nangalay ti kalis nagyaman manen kenta sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo katuminong kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon na tulak iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbaso aramidan yo daytoy a pangilaglagit yo kanya.
ti misteryo ti pangmati. Ket ti kalis ti pannakay salakan. Agyaman kam ken katen paay mo amay kari kami ngadda ditoy saklang mo kadag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami makirano iti bagikan dano ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada apo ti iglesia manaysak na piti sa ngalupungan ket parayrayon kayak na anadyosan. Laglagi pam ni Francisco Santo pa kami ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay amo dagiti kakabsat mi apid mo sayen as inanama ti panagungar danto iti silong takaasin. Awaten kan ida iti silong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo man takaasin kada kami. Aranidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiramod kam to keneng dasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios ninagasan ka Jose nga esposo na dagiti nagasan nga apostoles ken dagiti amin na sa santos isuda anak kapudno ang nagserbikan ka ditoy daga magikatuwa kam to kermet kadakwada nga mangitantan-ok ken mangidaydayo ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo sika kaysa ken Kristo ken iti silong ni Kristo. Iti timpuyog ti Espiritu Santo irok na imigan ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti gana.
nagdakdakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Iddam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi ket babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaem ni ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasatan ng namagen mi. Ken iti yaay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Ako ang bituray. O apo mi ang Hesus Kristo kinunang kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo. Kapya nagkapukan niya ti ko kada kayo. Saan kadagiti basbasol mi ti mingmingan nuligat ti pamati ti iglesia. Katkas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken panagkay kaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti ingdana. Ti kapya ti amo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada namin kapya. Adtoy ni Apo Hesus, adtoy ti Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy kapadayan. Ako jak may pari na may kanya kung may salaan sa umapayaban.
Pumararap tayo. O Diyos, inted mo, dagiti na ilangitan na parabor mo, iti iglesia mo. Taginayunan kadkadakang ti Espiritu Santo nga inted mo, tapno kang kanayon ang maingel kami. Ket daytoy na Diyosan na tinapay nga inawat mi, degdegan na kuma, ti gloriamin to sa dilangit. Gapuken Apo may Hesus Kristo, nga anak mo ket Diyos, Yeso magipagbiag ken magipagari ken ta, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti hinggana. Kalpasan ti na Santo na Misa, maituloy ti updating, training, seminar, dagiti kaksat nga agad-adal nga lektor ken apolite ako. Ti Apo at ako mga kadakayo. Agdumog tayo, taawaten tayo, tinadalay kapamindisyon. Ti Diyos apoon ti amin alawag, iso anang silaw, itanaaldaw, kadagiti isip, dagiti disipulos. Babayan ti panagibaon na ti Espiritu Santo, paragsaken na kay kumang kadagiti pamagasat na, kat babaknangan na kayo adi agresat, kadagiti parabor ti Espiritu Santo. Sapay kumang ti apoy anag parang kadagiti disipulos, dalusan na si gabilag dagita puso yo, iti amin at tinadakes, kat lawagan na kayo, babaan tiranyag na. Ti Diyos ang magkaysa kadagiti kattao, ano dumaduma ti pagsasauna, iti sidong ti maymay sa apamati, pagtalinagdan na kayo kuma iti sidong, dahi tamad na apamati, kat kas nam namain nyo, iturong na kayo kuma, ti pan nakakita yan to iti Diyos. Ti pambindisyon di man nakabalin na Diyos, ti Ama ket ti Anak ket ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasen ti na Santo na Misa, intayo iti ayat ken kapya ti Apo.